Jalan nyangkut. Nah, angin loh. Ah, lumayan. Dari tadi kayak sering-sering aja begini gue resep nih. Yang klotok. Itu. Pegang, ngapain lu? Ketawa lagi nyongkok krotok. Sembarangan emang. Di sana kan di kebun kayak jangan di pinggir jalan begini. Ya itu sarangnya aja di sini adanya. Semutnya nyarangnya di situ. Lu bagaimana sih, Kak? Tanggung jawab lo. Allah banyak begini nih rangnya nih. Ya namanya juga orang lagi usaha, Po. Hei, taik nih, taik nih. Jangan duduk begitu, oh. Po, tega amat. Lembu aja coba naik dah. Masa saya suruh naik. Tapi mau ngambil nyuruh gua lagi lo. Dasar lo. Awas, awas. Kurang kerjaan lo. Kurang kerjaan. Ketahuan orang lagi berusaha. Kurang kerjaan. Gua banget sih tanya lo. Orang mau mancing, kaki gua dirangge. Kurang kerjaan banget emang, ngerjain orang mulu. Dasar lu tekel. Lu kemana banget, Tek? Gua tungguin dari tadi. Tadi kan saya pagi-pagi kekurangan dulu rapat. Ya. Ya maksudnya langsung kemari nih, berarti saya taruh sono di bubuk. Males keren bener lo. Iyalah. Kau sendiri kalau pulang dulu mah. Wah, kalau mantap mau gini lo. Kayak gua tuh mancing mah. Ini ban gua. Kita kan dari aman katanya. Nah, gua kena tak nih. Iya, kena tak nih. Hese. Kalau pancing bagus begitu tuh hasilnya. Tuh, lihat tuh. Kan mantap tuh ya. Ih. Lumayan, tinggal nyari tambahnya doang gua. Ya, kalian gua mau balik. Sarang krotok sini. Maman baru dapet dikit. Ada baik gue mah. Ay, apa-apaan ini? Ya. Krotok gua. Ya. Gimana sih kamu? Orang pada kena jadi gatal nih semuanya badan. Ya, Bu, sama anak saya tahu sih Bu lewat situ. Ini kan jalan umum. Ya, jalan umum kalau si ibunya bilang mah. Udah tahu saya lagi perawatan begini, dibikin gatal-gatal aja. Ya. Ya. Ya si ibu mau orang mana-mana kan sama orang sini asli. Biarin aja saya cari makannya juga di sini. Ya. Oh. Cari makan saya. Suwe banget nih orang. Saya juga lagi cari makan nih, nyari-nyari krotok. Ih, bodo amat. Ibu tumpahin tuh. Tanggung jawab nggak sih tuh? Gua harus perawatan nih. Wah. Cewek suwe banget nih orang. Wah, habis krotok gua. Ya. Tumpah semua. Ah. Sakit tuh ibu tuh. Ya. Tinggal biangnya doang. Aduh, udah mini gua dah pulang dari mana. Aduh. Aduh. Baik, akut. Wah. Suwe tuh orang tuh bikin badan saya gatel. Dasar tuh orangnya. Mentang-mentang kampung dia semaunya aja. Suwe lah. Itu kemana nih, Jeremy? Kemana ya? Bahkan lah bener 2 hari ya kelihatan di warung. Ya kan buang kampung dia bang. Putri kan pergi sama lanang kayak ini. Oh bang. Bukan, bukan krotok saya noh. Tolong. Saya ke mana? Mana lu? Krotok nih, kan krotok nih. Gitu bang. Besok mau lomba nih. Besok mau lomba gede. Hah? Ya. Apa bang? Krotok buat gua mau lomba besok nih lomba gede besok. 2 kilo. Iya 2 kilo cariin gua. Lomba gua besok. Ini buat siapa nih? Itu gua, ini gua. Bukan, kalau Bang Jion kemarin kan 3 kali belum dibayar. Emang belum bayar saya sama lu? Iya, saya dibayar lah Bang. Berete yang bayar Kel. Sampai ngutang beras di warung saya. Ayo, bagaimana sih Teh? Lu? Udah sekarang benar lah gua lah. Benar. Udah nanti Pak RT yang bayar. Udah bayar udah. Tadi kan 2 kilo mah ya. Ini siapa yang benerin nih, yang bayar nih? Gua udah 2 kilo, 2 kilo. Siapa? Pak RT. Ya, udah 2 kilo ya. Bener nih. Ya, 2 kilo pokoknya. Jangan porong lu as lu. Jangan kayak kemarin. Ntar bayar Pak RT, tenang aja. Utang di warung. Utang beras. Iya. Udah beres rumah, tenang aja. Tenang dah, rumah udah 2 kilo dan mau mana? Ya. Lu mau bayar dah. Ya. Boro-boro 2 kilo. Kemarin aja yang 3 kali belum dibayar. Emang sampai nungguin 3 hari 3 malam. Cuek banget. Sepi Bu ini, pancingan. Kel, Dari dari mana lo? Dari apa? Kroto biasa, pegawaian saya nyari kroto mah. Ngomong-ngomong, lu ngeliat laki gua lah? No, lagi pada mancing no, berdua sama Pak RT. Pak RT ada di sana? Ada no, berdua. Udah gila mancing kayaknya nih. Kalian itu Bang Jiun nyutang kroto sama saya 3 kali belum bayar. Atau lu nagih kroto jangan ke gua. Ya. Ke dia, kenapa ke gua? 3 hari 3 malam yang mancing kan dia. Yang mancingnya dia, yang nagihnya ke gua. Salah lu. Mana nyutang beras ke warung saya. Sebodoh amat, itu bukan urusan gua. Urusan lu itu mah Kel. Deh. Ah, awak apes amat. Cuek banget dah hari ini. Nah, enak. Kalau ada orang warung itu saya udah mau ajak main-main itu Bang. Masa Allah Pak, saya mah nyariin kemana-mana. Gimana? Lah jadi mancing. Nemenin Bapak Jiun, mancing jepret ini kalau cariin di rumah kagak ada. Nyariin di sana orang. Si Tete noh, udah bilang dia. Saya dimancing. Gawean Pak, udah sore pulang. Mana sih udah sore pulang ya? Ayo pulang. Lu paling bisa Teh. Si Tete bilang tadi katanya bapak pulang kroto. Udah sore. Udah 3 bulan belum bayar-bayar. Mana dapet itu? Bayar itu. Itu kan Pak RT yang bayar katanya Mak. Mana banyak duit Pak. Bayar mancing segala. Udah sore. Ayo. Mancing duit 5.000. Emang ada pancingan 5.000? Mau bayar 5.000. Itu bisik-bisik segala. Udah balik. Udah sore. Iya Mak, iya. Ayo nih, balik. Di rumah pegawai banyak noh, jangan mancing mulu. Iya Mak. Ampun ya, nyariin mah kemana-mana. Udah Imran. Udah janji apa lagi, udah ayo balik. Emang udah sepasang nih. Baru megang, udah dapet kalau megang main baru megang. Iya, baru megang dari tadi. Balik Mak. Balik ayo. Iya Mas, iya. Udah sore. Mancingnya. Orang udah sore juga. Mancing segala, orang biasa mancing. Tadi dia mau pulang. Bapak Jiun ngajakin, masih beginian kok. Udah gak mancing mau. Orang biasa mancing juga. Yang ngebanyak tadi dia. Ih, tolong lah. Ih, sayang dia bayar tadi. Gak punya duit juga, mancing-mancing baik. Pak RT Mak tadi ngajak. Iya, kalau begitu saya disalahkan. Bener Pak RT tadi. Bapak nyalakan Pak RT. Bener Pak RT tadi ngajak. Utang krotok mah udah 3 bulan belum bayar. Malu saya jadi ditagih steker. Gak ya, tuh. Mancing.